Kedamtang Arkoi niphai kethom arni Gandhipur Hindi LP School along Gandhipur KSA unit sengpon KSA Bokajan District Committee pen kepatirpipon bangso amei along KSA BDC ameiphu Raju Engleng kachepahemphupon bangso amei along KSA Bokajan chunbang Desoi Teron ahin pen mei kepha lamthe than parjupon. Bangso KSA aro keseng amei along KSA asong ahin pen rat apharman keklem kedam nangji aphuthak chethan cheparepon et pen aphi KSA Gandhipur aro keseng amei padopon. Bangso aro keseng along thirklong pen kejapon thekji aphan pura Jipsing Taro aphan meiphu, Mili Rongpipi aphan dun meiphi, Sonju Teron chunbang, rap chunbang anghoi aphan Rupmili Teronpi, dihin chunbang John Ingti, jutang chunbang aphan Kabon Ingtipi, saihem chunbang aphan Thomas Terang pen danglok kadokave bang krehini atum aphan klembang ingvaipon. Mei along alohi aman pen Sarkari Gaonbura Mohen Teron, Gaonbura Gandhipur Mohuri Teron, Gaonbura Hurichan Teron, Jilangso Gaonbura Bali Teron, Gandhipur Market Committee Suren Teron, rat asai klembang Gandhipur Babu Teron, Hemari Teron, Khorsing Teron lapen Ren Ingti atum mei along ardi pidunsi mesen pen Gandhipur KSA unit keseng pachunpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.